Hola, delante de mí tengo Volvo S60. En este vídeo te mostraré cómo administrar los sonidos y el volumen del teléfono. Para empezar, mira la pantalla y ve a teléfono y menú, entra a configuración del teléfono, sonidos y volumen. Y aquí puedes silenciar la radio o los medios, cambiar el volumen del timbre y gestión de señales. Si te resulta útil este vídeo, deja un me gusta, comenta y suscríbete.